Үтүө күннэн! Билигин биһиги ох саа дьарыгын сырдатыахпыт. Егор Исеевич үтүө күннэн! Здравствуйте. Эһиги ох саанан уруккаттан дьарыктанаргытын билэбит. Оҕолору хаһааҥҥыттан дьарыктаан саҕалаабыккытый уонна ол оҕолор туох улахан ситиилэммиттэрэй? Охсаантан саана наамастаан сеттуон кыһылтан арыктаммытым. Оттон оҕолоро буола сеттуон кыһылтан оскуолаҕа кыйаабытым. Сиэксэ ыыппытым. Урукку оскуолаҕа эмиэ эмиэ бурдук көрүдүөргэ этибит. Оттотон буолла үчүгэй оҕолору Чурапчыга ыыппытым отуттаттан тахха буолбута буолуо. Оттон була үчүгэйдэрэ була саас саамай үчүгэйдэрэ Семенова Тома ол була сэттэ уон сыллаахха Манчаарыга оҕолорго чемпионнаабыта. Оттон буолла кэннигэ ситиһиилээх оҕолор буолла Максимов Марк, Саҕаарап Андрей, Искрэмина Тома, Саҕаарап Бүөккэ, Куприянов Кола Итилэ республика миэстэтэ уонна успуорт маастара кандидат буолбуттара. Оттон мына кэнниги буоллаҕына бу саҕалаабытым түөрт сыл буолла. Онтон буола оҕолорум оҕолор син оройуоҥҥа миэстэлэһэллэр. Тоҕо сборнайга астаҕына оҕом сылдьыбыта сиппин ытар оҕолор тутан бу ким Настям икки сыл оройуон сборнайга киирэн Горнайга баран ытыга сылдьыбыта. Билиҥҥи кэмҥэ бу дьарыгыгытар туох уратылааҕый уонна туох ыарахаттары көрсүбүккүтүй? Уруккута буолла уһуктатаах оноҕоһунан ытар ытар этибит. Тимир этэ урукку. Оттон сиппиҥҥэ буоллаҕына мас оноҕос уонна буола балдарниктаах Сиппиҥҥэ буоллаҕына куобах, кус уонна тииҥ ытаҕын үс упражнениены. Онон онон буолла алдьамматыгым балдаарньыктаах бу оҕус буоллаҕына куорсуна буола түтүү урукку буолла түтүү буолбатах алдьаммат пластик этэ. Оттон балаана оноҕоспут балаана алдьанна даҕаны бүттэн биир тыһыынча бүтэ биир биир тыһыынчалаах оноҕос. Өссө өссө ыараан иһэр бу иппиҥҥилэрэ олох олох таттан балтараа тыһыынчаҕа тиийдэ. Ордук анна инвентарь буоллаҕына Көстөр уустук, хаччы наада, бу спортка эрчиллиэххин дьарыктаныаххын баҕарбатаххына постоянно инвентарьга саҥардан иһэҕин, оччоҕуна эрэ ситиһии кэлэр. Ордук. Бу үөрэх дьылыгар туох былааннаахытый? Бу, бу үөрэх дьыл мин 85 сылым. Онно буола юбилейдар бэс ыйыгар регионнан эспиранска күрэхтэһии ыытыахтаахпын. Онтон биир сирин сыалым ол буолар. Эпитээбитин махтал. Эрчим, эн ох сааҕа утумуу салҕыы сылдьар эбиккин. Тугун сөбүлээн сылдьаҕыный? Мин эһээбинээн сылдьарбын сөбүлүүбүн. Кини 31 сааһыттан ох саанан дьарыктанар. Ох саанан дьарыктанара дьарыктанара уже 35 сыл буолла. Быйыл кини 85-ин туолар. Мин кини туйаҕын хатарарыттан олус үөрэбин. Уонна кинини киэн туттабын. Кира, хаһа буола дьарыктанаатый? Дьарыкка биһи үһэ буолан дьарыктанабыт уонна нэһилиэктэн оҕунан ытар дьоннор кэлэн дьарыктаналлар. Дьарыккытыгар тугунаатый? Дьарыкпыт нэдиэлэ китэ буолар. Киэһэ сэттиттэн саҕаланар разминкаланабыт уонна аан бастаан куобаҕы, куһу, тииҥи биэстиитэ ытабыт. Өр дьарыктаммыт араас күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт киһи быһыытынан оҕолорго тугу сүбэлиир этэй? Хас биирдии көрүҥҥэ дьарык наада, дьулуур, тулуур, кыах Онно баҕа санаа наада. Баҕарар буоллахха барытын ситиһиэххин сөп. Саамай сөп. Эбэтээбиккин иһин махтал, ситиһиилэри баҕарабыт.